sosiedade sivíl rekomenda ba governu atu investe orsamentu ne'ebé adekuadu ba setór xave sira, hanesan edukasaun, saúde, agrikultura no infraestrutura bázika. Portavós Asosiasaun HAK, Marinha Galucho, hato'o rekomendasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha edifísiu Asosiasaun HAK Farol, tersa-feira, loron 19 fulan Agostu tinan 2025. Estadu liuhusi governu halo medidas ka polítika públika iha mudansa no progresu iha setór oioin, maibé ita konsiente katak situasaun reál komunidade sira-nian direitu balu sei hetan violadu. Bazeia ba dadus husi rezultadu monitorizasaun ne'ebé HAK halo iha munisípiu Ainaro, Aileu, Baucau, Ermera, Viqueque inklui Dili, iha totál suku 50 iha setór saúde, postu saúde 13 mak la asesu ba bee moos, no iha postu saúde 10 sei menus ai-moruk. Enkuantu iha setór edukasaun, infraestrutura iha eskola sira, kondisaun sala de aula la di'ak, inklui iha setór agrikultura, HAK identifika tratór 10 mak ho kondisaun la di'ak, nune'e mós irrigasaun 43, kondisaun la di'ak, no suku 13 mak la asesu ba fini. Tanba ne'e, Asosiasaun HAK husu governu atu aloka orsamentu ne'ebé adekuadu ba setór prioridade haat ne'e. Fó hanoin ba nonu governu presiza iha investimentu orsamentu adekuadu ba setór prioridade fundamentu sidadaun sira-nian, hanesan ba setór edukasaun, infraestrutura bázika, agrikultura no saúde. Enkuantu Diretór Asosiasaun HAK, Feliciano da Costa Araújo reforsa, Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta seidauk iha intervensaun másimu iha setór agrikultura, nune'e mós iha setór saúde no edukasaun. Liafuan ida maka ha'u lembra, ha'u lakohi dehan, maibé imi bele buka tuir. Tempu ne'ebá hatete ba ita-nia Primeiru-Ministru hanesan ne'e. Ita iha tinan ida-ne'e, ita sei la sosa tan foos husi rai-li'ur. Tanba ita sei prodús maka'as. Tanba ida-ne'e mak ministru hanesan konvense ita-nia Primeiru-Ministru, hodi tau osan sosa tratór sira. Maibé ikus mai tratór sira sosa tiha. Ne'ebé, produsaun hira mak ita hasa'e? Foos rai hira mak ita hasa'e? Membrana Oekusi ita hasa'e? Be, ema bolu tan foos Besri ka, ne'e ita hasa'e? Iha ita-nia Viqueque, Suai, Maliana, ita hasa'e? La iha. Realidade, nafatin ita tenke hatama produsaun husi rai-li'ur. Entaun, atu hatete buat ida mak dezafiu boot ida ba ita. Ami-nia espetativa ida katak Primeiru-Ministru hasai ida-ne'e, la'ós de'it ba Ministru Agrikultura. Nia mós espera, to'o fulan Dezembru tinan ne'e, governu bele halo ona mudansa ba setór prioridade hirak ne'e, molok mandatu remata. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.